twese abaremwe dufise icyo Imana yaturemeye. Amen. Dushobora kurorana, dushobora kuba umuntu ahimbara umutima w'Imana utazi igituma waremwe. Amen. Niba uri n'umugabo mu rugo, niba uri n'umugore mu rugo, utaramenya igituma urwo rugo wagwinjiyemo, dushobora guhimbara umutima w'Imana. Haleluya. Kuko twese dufise icyo duhamagarirwa gukora. Papa nukuri ahubwo mweho nuko ntoronka umwanya ngo nze ndabaganiriza. Nasaga mufise inshingano zikomeye, naho ejo nabwiye abagore mufise inshingano zikomeye. N'ibintu bipfuye mu rugo biharurwa ku mugabo. Negacisha ko gatoya. Negacisha ko gatoya. Ninga kubwira. Umuntu wa mbere Imana yaremye umugabo. Sivyo? Iramubwira ngo wa mugabo iri tongo ndariguhaye. Kandi birimo byose ndabiguhaye byita amazina. Singa wisa amazina biri mu itongo. Hanyuma iraba wa mugabo yaremye isanga nta kintu na kimwe giko kiramunezera mu by'Imana yaremye. Yego Imana yarakangutse. Kuko yigeze kurema yavuze ngo byose ni byiza. Mugabo umuntu abona atari byiza. Umuntu ntigeze abona ku bintu Imana yaremye, ntigeze abona ko ari byiza. Imana iravuga ati reka nkora ikindi kintu special, kiramusinziriza, ikikura umufasha. Yavuze ngo umufasha kugira ngo uyu muntu ashobore guha agaciro ibyo naremye. Biramusinziriza. Igihe Adamu yabona Eva yaravugishijwe. Siko bimeze. None igihe utari kuravugishwa mu rugo rwawe, uba uri kurujeje icyo waremewe. Igihe utari kuravugishwa, igihe utari kurarinda, Imana kiramubwira ati rero umufasha ndamuguhaye, icyo ngusaba ni kimwe, umurinde. Sivyo? Kandi umukunde. Igihe utari kurakunda, igihe utari kurarinda, uri kurakora icyo Imana yaguhamagariye. Imana ibafashe. Haleluya. Mwabajene ibyo mujyamo muzi ngo tufise inshingano zikomeye zo kurinda Edeni twahawe. Kuko urugo ni Edeni. Haleluya. Igihe udafise igicapo cy'urugo rwawe uzogira, urashaka ureke n'ukurongora. Udushaka ubireke utagira igicapo, utagira ikurajana urugo Imana yaguhaye, urashaka ubireke nta kamaro bizoba bimaze. Kuko ni bya bindi mujyamo ugasanga na wa mugore yaraturagaye, yararize, yarabuze uwo aririra, yarabuze uwo yegamira. Kandi Imana yari yagutanze kugenda kwegamire kandi ugende umukunde kandi umurinde. Haleluya. Abagabo mufise inshingano zikomeye. Haleluya. Rero muba abantu bazi icyo bagiyemo. Urugo Imana yaruguhaye ururinde. Kuko umugore utamurinze ashobora gukora n'ibintu bimutware handi hantu, bigatuma igikorwa cy'Imana kigawa. Kuko umugore yaje kugufasha, ntiyaje gushira mu rutonde rw'ibintu. Yes, Imana yavuze ngo reka ndabe nzane ubundi muntu aza kumufasha kugira ngo ndabe ko yonezere, ndabe ko yoha agaciro ibyo naremye. Rero wewe ni ushiraho igicapo cy'urugo ushaka, hama umugore agakurikira. Umugore arinda gukurikira ibyo umugabo yashize. Igihe umugore ariko arafata umutwe, bisigura ko urugo rwapfuye. Imana ibona rucurana, ariko urugo rwiza Imana ishaka umugabo aja hejuru agashiriraho urutonde, hama umugore agakurikira n'abana bagakurikira. Uyu munsi siko biri. Imana idufashe. Haleluya. Rero umugore aroranye, umugore aciye ubwenge. Haleluya. Tugende mu Migani igice cya 14. Imigani igice cya 14 turasoma umurongo umwe. Iravuga ngo umurongo wa mbere ngo umugore wese w'ubwenge yubaka urugo rwiwe, ari ukwigipfu arusambuza amaboko yiwe. Imana idufashe. Mwumvise yuko ijambo ry'Imana riratubwiye ngo umugore w'ubwenge yubaka urugo rwiwe. Haleluya. Umugore atagira ubwenge bararusambuza, kandi bakarusambuza iki? Amaboko yiwe. Wa mudamu uraha kuri uyu mugoroba, nawe mukobwa wimirije kuzokubaka ejo, menya ngo
ugiye kubaka ugiye gukira umenye ngo ugiye mu mugambi w'Imana, ugiye mu gikorwa c'Imana. Haleluya! Ugiye mu gikorwa c'Imana kuko umunsi Imana irema wa mugabo mwavyumvise yasanga hari ibyo adakwica. Haleluya! Yasanga hari ibyo adashoboye, aca aravuga ngo reka ndamuremere umufasha bakwiranye kugira ngo aje kugira iki, aje kumufasha bya bindi adashoboye. Rero ejo ukabona hari ikintu umugabo wawe adashoboye, menya ngo ni wewe ukugikora. Haleluya! Ni wewe ukugikora kuko Imana ntiyigeze igira aksida, isanganya. Aksida ngira muracumva, ntiyigeze igira isanganya kuguhuza n'uyo mugabo muri kumwe. Haleluya! Ntiyigeze igira isanganya mu kuguhuza n'uwo mugabo muri kumwe. Bisigura ngo icyo ubona adashoboye ugikora. Amen. Turi kumwe? Icyo ubona umugabo adashoboye, ijambo ry'Imana ryavuze ngo umugore w'ubwenge amenya ko ntacyo ashoboye n'ahandi yo kugikora. Reka turabe umugore yagize ubwenge. Haleluya! Atabara urugo rwiwe kandi rwagira ukone, ariko kubera ari umugore w'ubwenge aravuga ati ibyo byose ko umugabo ahadaniriwe, reka mpaguruke nkore. Reka dusome muri Samweli wa mbere turasoma muri Samweli wa mbere igice ca 25, turasoma murongo wa 2. Samweli wa mbere ego somera shawo ukozi. Soma 25 igice ca 2, urasoma umurongo wa 2 n'uwagushika kwa 4, aho tusimbira ku 18 na 20. Samweli wa mbere igice ca 25 umurongo wa 2. Bibiri yavuze ngo hariho umugabo w'Imahoni kandi ibintu bye byabaga i Karumeli. Yari umutunzi cyane, yari afite intama 3,000 n'ihene 1,000. Icyo gihe yakemurizaga ubwoya bw'intama ze i Karumeli. Murongo wa 3. Uwo mugabo yitwaga Nabali n'umugore we yitwaga Abigayili. Uwo mugore we yari umunyabwenge kandi w'uburanga, ariko umugabo we yari umunyamwaga w'inkozi y'ikibi. Yari uwo mu muryango wa Kalebu. Ndaza mbakurikire, ariko ntiyabibwira umugabo we Nabali. Murongo wa 20. Nuko akiri ku ndogobe amanuka mu muhora w'umusozi, Dawidi n'abantu be bamanuka bateganye ahura nabo. Kandi Dawidi yaravuze ati, ni ukuri narindiye ubusa iby'icyo kigabo byose cyari gifite mu butayu, ntihagira ikintu cyose cyo mu bintu bye bizimira. Namugiriye ibyiza anyitura ibibi. 22. Oyagezaga Imana iguhezagire. Haleluya! Haleluya! Urumvise amakuru y'umudamu? Iyi nkuru ngira mwese muramaze kuyumva. Yari umugabo yitwa Nabali, akagira umugabo yitwa Abigayili. Hanyuma Dawidi yari mu butayu ngo yamuhe ku bintu byanje. Dawidi ngo arababara cyane rwose. Ababaye aravuga atumbiriza nimfata inkota. Haleluya! Ngo yafashe imisoro 200 ati fata inkota, ati kwa Nabali ntazi na muhungu n'umwe asigara, ati uyu munsi bose ndabarangiza, ati uyu mugabo namugiriye neza none agasuzugura asuzuguye, uyu munsi arabona uwo ndi. Hanyuma hari umusore yakora kwa Nabali agira Abigayili, ati barariraguye, ati uyu munsi Dawidi arashavuye amwiganira inkuru zose uko byagenze. Abigayili ati turapfuye. Icyo yakoze ni iki? Ngo yaciye akwakwanya. Mu Kirundi bavuga ngo yaciye akwakwanya. Haleluya! Umugore w'ubwenge atarakwakwanya, abona ati ibintu birapfuye kandi mfite icyo ashobora gukora. Ndagomba kubaza umugore araha,
iyo iwawe biyangaye umugabo agize intege nke ubyifatamwo gute? Hariho abagore mpora numva ugasanga nk'umugabo yari ideni, sivyo? Yari ideni, ntiyamenye n'ingene yaririye, ntazi naho yajanye, akavuga ngo jana sindiha. Habo murumva? Cyangwa kumva intege nke z'umugabo wiwe, aho kumufuka akaca yihutira kugira iki? Kuja kuvuga. Umugore aroranye, umugore w'ubwenge ntajana urugo rwiwe hanze. Haleluya. Ukaba ujana urugo rwawe hanze, nturi umugore aroranye. Ukaba udashobora gufuka ubwambure bw'umugabo wawe, nturi umugore aroranye. Umugore aroranye afuka ubwambure bw'umugabo wiwe. Haleluya. Abigayira aravuga ati jewe reka ntwakwanye nyarutse ngende saba imbabazi Dawidi. Ngo aranyarutse, mwumvise sisubiramo kubisoma, ngo afata imivinya, afata imitsima, afata ibintu byose aratekera, ngo ahereza umusore ati rukanke ndaje inyuma yawe. Haleluya. Ashitse imbere ya Dawidi ngo amwikubita imbere ati ndagutakambiye, ati mwami wanje, turumva umvise umugabo w'intabara umpangaze, ati ntavyo nigeze numva, wakirisha ikamwa ryanje. Haleluya. Aramwikubita imbere aramwinginga. Dawidi aritegereza umugore. Haleluya. Aramwitegereza, araraba uguca bugufi kwiwe, aravuga ati wa mudamu, ati ntusanzwe, ati Imana ihezagira ubwenge bwawe. Amen. Ati nagira ngo ndandureze na muhunga atari uyu munsi mpesheje kuvisha amaraso. Haleluya. Umugore w'ubwenge atesha ibyago mu rugo rwiwe. Umugore w'ubwenge afuka umugabo, agafuka urugo rwiwe. Amen. Abigayiri atabara urugo rwiwe. Ine nkubwire irindi banga rikomeye. Yabwiye Dawidi ati niwaba, ati ndazi kuzoba umwami, ati kandi uzunyibuke. Amen. Mama ngira ndababwira ikintu kimwe ihangayikishije abadamu uyu munsi. Ndazi ko abagore benshi murira, ndazi ko benshi mubabaye, kuko hine ndababwira Satani nta wundi mugambi n'umwe afise. Ibyo ubimenye. Kandi ubuhoho ari muri, mbega novuga ngo vitesi muracumva, ari mu murindi utebwo wo gusangurira. Utari umugore afise ubwenge, utari umugore w'umunyamasengesho, bizokugora. Ine mbabwira ikintu kimwe, aho hanze aho kandi no ngaha byashitse, umugabo agomba guteshwa agaciro kose gashoboka, kuko umugabo uko Imana yari yashyizeho urutonde yarushizeho ngo umugabo abe umutwe. Mugabo uyu munsi umugabo ari kwamubwira umurizo, kandi hariho abagore babishigikira. Muriko muravyumva? Hariho abagore babishigikira, kuko uyu si umugambi wa Satani. Umugambi w'Imana, umugabo n'umutwe, umugore nawe niki n'umufasha. Haleluya. Papa nisiriko ndabahenda nubwo habiriko biraza. Aho hanze umugabo nta jambo afise avuga, nta jambo afise avuga. Ntabyo mwari muzi? Ega bashaka ikintu cyose Imana yashyizeho bagomba kukigira ubusa, sivyo? Nkaho muri ibyo bihugu by'Uburayi umugore niwe afise ijambo, umwana niwe afise ijambo, imbwa niwe ifise ijambo, umugabo azi inyuma y'imbwa. Muriko murumva iyo umwasi ariko arajyana urugo, hama abagore namwe droit de la femme, amategeko yumva ntayo. Si uko umugabo yokandamiza umugore, oya, bagabo si ugukandamiza, ariko no kubahana. Haleluya. No gukunda uyu mugore ukamushigikira, mukabana mu mahoro, kuko Satani we ashaka kurugo rusambuka, niwo mugambi wiwe. Haleluya. Satani agomba gusanga urugo, ariko umugore w'ubwenge agira iki? Aragubaka. Uyu munsi nawe yogira intege nke zimenye. Umugore w'ubwenge amenya intege nke z'umugabo wiwe. Abigayiri yamenye intege nke z'umugabo wiwe. Yabwiye na Dawidi ati ega nabari niryo zina ryiwe n'igipfu, nta bwengazi, atariko nyakiriye ikamwa ryanje hamumpangaze. Amen. Kandi Dawidi nawe yabonye ubwenge buri muri Abigayiri, aravuga ati uyu mugore ndeza kumucura, kuko ngo kandi ubwenge bwa Abigayiri yaragarutse asanga umugabo wiwe ntiyamubwiye akigenda. Mwavyumvise? Ntiyamubwiye. Kandi anagarutse ngo yasanze aborewe, ntiyamubwiye. Umugore w'ubwenge amenya igihe cyo kuvuga. Amen.
amenya igihe cyo kuvuga. Hari igihe udashobora gusaba ikintu, hari igihe udashobora kuvuga ikintu kubera uko umuntu aba ameze. Amen. Umugabo mukumumenya, ukamenya ngo mbega uyu munsi je no muvugisha ryari, no muvugishiriza he. Ega ntumuvugishiriza hariho hose, ega ntumubwira igihe cyose. Hari ibintu udashobora kuvuga. Mwari mubizi abadamu, murabizi. None uzohengera mwashwanye hamuvuge, hari icyo wakura? Ntacyo wakura. Rero Abigayili aravuga ati nta kintu na kimwe nshobora kumubwira, ndarindira inzoga zibanza zimuveko. Ntamara mwiganira ibyabaye byose, yabona umugabo ashobora kumviriza ngo yaciye agira iki, ngo yaciye acika ivutu, ngo amara nk'igiti. Mu minsi mikeya yarapfuye. Haleluya. Dawidi yumvise inkuru ngo acacura nde, acura Abigayili amugira umugore. Imwe ndakubwira, uyu munsi ushobora kuba ubabaye, je ndakuremesha abamama, tekana ukora Imana, inshingano zawe Imana yaguhaye. Haleluya. Ukora inshingano Imana yaguhaye, ubaha umugabo naho yoba ariko arakugora, mubahe, urere abana bawe, ushire umutima hamwe, usenga Imana. Uzoba wa mumama abana bahaguruka bagahezagira. Haleluya. Uzoba wa mumama abana bahaguruka bakaguhezagira. Ariko niwitwara nabi, uzohomba wa mugabo, uhombe n'abana bawe. Ariko niwitwara neza, nukuri iyi ni ntahe maze kubona ku bamama benshi bihanganira ibibagerageza, ariko uyu munsi usanga bashima Imana, abana bariko barabahezagira. Haleluya. Haleluya. Mwihangane mubo bamama beza, bazi ico bashaka, bazi ico bahamagariwe, kuko uwo muri kumwe ntumuhunga, kuko ni Imana yaguhaye. Haleluya. Abagito, abameze neza, uko ari kose umwubahe, hama Imana izokugirira neza. Haleluya. Imana izokugirira neza. Inge turabe ubundi mugore w'ubwenge yamenye igihe. Ngira ndababwira irindi banga rikomeye. Nababwiye ngo umugore ntakwiye kuvuga igihe cyose. Oya, ntukwiye kurira umwanya wose. Kandi kugira ngo umenye gukura kw'ikintu umugabo wawe, hari inyifato ushobora kugira. Ndayibabwira. Sinenda kuhasoma Esiteri muramuzi muri Bibiliya. Esiteri amaze kumva yuko Abayuda muri inaruma mubwiye ati itegeko ryasohotse, ubu twese tugira dupfe. Ati kandi nutahaguruka ibara riraguye. Esiteri ati none genda mumumbwirire, jewe sishobora kuja imbere y'umwami, sindamukwiye kuja yatantumyeko. Ati kandi itegeko rimwe rihari. Haleluya. Nuko umuntu ajya imbere y'umwami atamutumyeko aricwa. Moridekayi aramubwira atumviriza Esiteri, icyatumye uri umwamikazi uyu munsi hari igituma. Haleluya. Ati hari igituma, haguruka ukore, udakoze Abayuda bazotabagwa, kandi bazotabagwa bivuye ahandi. Ati biturutse ku bantu. Ati none nukore kiri gihe cyawe. Haleluya. Mundo y'umugore, mama w'abagore basenga. Haleluya. Muba abagore bakunda gusenga, muba abagore bakunda kuba ku karago. Haleluya. Haleluya. Niho muzogera n'ubwenge, niho muzogera gutahura, niho muhemu yarazobashigikira akabereka ibyo mukwiye gukora n'igihe mukwiye kubikorera. Amen. Esiteri aravuga ati umva, ati uko biri kose ndemeye, jewe genda ukoranye Abayuda bose. Haleluya. Ati ukoranye Abayuda bose barishushanya. Ati n'abandi bose aho bari, ugende mufate iminsi 3 yo gusenga. Ati nanje n'inshoreke zanje tugiye kwisonzesha iminsi 3. Mwumvise umugore umwamikazi azi kwisonzesha. Haleluya. Umwamikazi byuzuye, umwamikazi atanzara, umwamikazi asengana n'inshoreke ziwe. Mbewe we wisonzesha ryari? Mwumvise umwamikazi yisonze ngo n'inshoreke, si ibintu yaratanga uyu munsi, atari ibintu asanzwe. Ibyo yabyanje atari umuntu asanzwe abimenyereye, niyohera ku minsi 3. Sivyo? Nuko yarabimenyereye. Aravuga ati genda mwisonzesha. Ati jewe n'ugupfa ndereye gupfa ku bwoko bwanje. Mwumvise umugore
arapfira urugo rwiwe. Ndatangaza kandi biradutse muri iyi minsi biragwiriye, ukajya wumva ngo abagore bataye abantu, bataye inzoga. Ntabwo murumva ahari abo bahari bagatingo bagata abana bakagenda. Umve n'akamaramaza. Esiteri aravuga ngo nugupfa mfe. Haleluya. Umugore w'umutima, umugore ati icyo yahamagariwe, kuko niwe wonsa, niwe utwarinda, ni wewe. Haleluya. Niwe ufatanya n'Imana kurema. Rero bikunaniye ubukojeje isoni umuremyi wawe. Haleluya. Ubukojeje isoni umuremyi wawe, kuko umugore niwe afatanya n'Imana. Iyo utaye umwana uhemukiye Imana. Haleluya. Ubuhemukiye Imana. Esiteri aravuga ngo ndemeye mfe. Kandi hajya mu ijuru Imana yabonye Esiteri yapfuye. Haleluya. Kuko nta rindi tegeko ryariho, nuko umwami yamwica, kuko atamuhamagaye. Haleluya. Ariko amenya ibanga. Haleluya. Haleluya. Ariko amenya ibanga, amenya fafa y'Imana, amenya aho ayikura kugira ngo umwami amutoneshe. Ndakunda abagore basenga. Haleluya. Ndakunda abagore basenga. Ndakunda abagore batsinduka ku gicaniro. Ndakunda abagore badasohoka batabwiye Imana imigambi yabo y'umunsi. Mbega urusohoka wamubwiye. Esiteri wacarambara neza. Haleluya. Impuzu z'abamikazi. Wagiseruka. Haleluya. Wagiseruka umugabo amubonye, abona ngo yabaye igitangaza. Ingende babwire bantu b'Imana, ndashaka ubwiza. Murabushaka n'icyubahiro. Haleluya. Icyubahiro n'ubwiza uriya mugabo. Amen. Umugabo akimubona yabonye ari igitangaza giserutse. Urambwira ngo Esiteri mwamikazi, ushaka ndagukorera iki? Esiteri ati mwana unkundi ndagomba kukuza Imana. Umvise umugore w'ubwenge. Yaba wewe wacubwira iki? Wacutangura kudondora kamubwira byose. Ariko Esiteri amenya ati umugabo umufatira kunda. Mwacubize icyo? Amufatira kunda. Kugira mbanze ndamugaburire, mbanze ndamuterekere, mbanze yigarurire umutima wiwe. Ingende babwire mwabadamu aba aha uhamufatiye. Iri ni banga ngomba kukwibira. Utumenye icyo akunda. Haleluya. Utumenye icyo akunda kugira ngo wigarurire umutima wiwe. Haleluya. Umenye icyo akunda. Esiteri aravuga ati uyu ndinda kumuterekera, kandi ndamuterekera n'amana. Haleluya. Aravuga ati jewe n'ukuri nta kindi nifuza. Ati je nifuza kumwendera. Umwami ati ndaza. Arajya yasanze ngira ngo yashashe, yateguye, ngira yateye amaparufe kugira ngo umugabo anezere. Hanyuma ngo ati wari ushaka kumbwira ati n'ukuri je nawe cyo igice cy'igihugu ndakiguha. Urashaka ko umugabo wavugisha akaguha n'icyo adafise, mukorera ibyo ashaka. Haleluya. Menya icyo akunda aba ari cyo umukorera. Nta birebire novuga, ariko murabyumva ibyo ngomba kuvuga. Ubikore neza byose. Haleluya. Ubitunganye neza n'abazogutunganiriza. Amen. Uhama warasubira ahubwo je unkundiye n'uwogaruka mukagarukana na Hamani ngo barasubirayo. Haleluya. Ingende babwire ibanga nasanze ngaho. Burya itegeko yamaze kurisinya kugira ngo risinyuwe ntibyari kuba byoroshe. Iyo Esiteri atabyifatamo neza ngo amenye ati reka mbanze ndamugaburire, mbanze ndamutere inyota ku buryo aho nzovugira icyo nshaka azocunga. Hagiye akivugira hajya yari kumbwira ati masheri n'ukuri narasinye kandi gusinyura biragoye.
ariko kubera yabanje kumugaburira, yabanje kumwitaho, yabanje kumugwisha neza, ibyo yavuga byose ateza kubyemera. Haleluya. Rero ukaba ushaka kugwisha neza umugabo wawe, ukaba ushaka kumukura nk'icyo ushaka, menya igihe cyo kumuganiriza. Haleluya. Ikindi ngomba kubwira abamama kandi gikunda gutera ingorane nyinshi, gituma no kurorana bikugora. Abadamu turakunda kuvugira ngo tubonye hose, siko bimeze. Ishavu, ugishavuye umva iyo icyo kintu aha ndabibabwira nanje byarambako kenshi. Jewe nashwanye n'umugabo cyangwa dufitanye ikintu kitameze neza, ntibyashoboka ko ryama tutabivugana. Sinatora itiro, ntawe umeze nkanje, ariko ndagira nkubwire niba umeze nkanje n'amakosa akomeye, kuko iyo iri kuravuga ushavuye n'abashavuye mushavura mwese kandi mukica byose. Ariko ni byiza ko niba ushaka kuganira n'umugabo wawe, ndiko ndababwira ubwenge, umugore w'ubwenge, utegerezwa gutegura ikiganiro ukamusaba. Mwaba papa ndabingenza umugore agusaba ikiganiro bamugitanga, uriko muranyuza, ndabingenza mu bintu byica umutima w'umugore, mu kintu cica umutima w'umugore ni ukubura hasuka ibibabaje umutima wiwe. Uko umutima bamusaba inama, uriko muranyuza, bamusaba inama, muriko muranyuza, bamusaba inama, umubwire ngo ndakeneye kumpa umwanya tuganire. Umubwire ko kumenya bagira ibibazo abagore benshi bafise ubusa, benshi baradeprime, benshi bari muri depression. Je maze iminsi njya mu maseminari y'abagore, bariko barakubwira ibibazo bafise biteye ubwoba, kubera abagabo ntimubumviriza. Umugore akeneye umuntu amwumviriza. Haleluya. Arakeneye umuntu amwumviriza kugira ngo, kuko bobo abadamu uko Imana yabaremye, umutima wabo bafise icumba kimwe. Mwabyumvise mw'abagabo, bafise icumba kimwe mu mutima wabo. Niba waramubwiye muri fiyansati ukamubwira ijambo ribi, cyangwa nyina uko akamubwira nabi, byose biraho. Niba ari uwamukomerekeje, ari umwana yamubabaje, ari umubaniye ku kazi, ibyo yaciyemo byose biguma hamwe. Haleluya. Rero icyo cyumba cyuzuye, kuko hari igihe cyuzuye, iyo cyuzuye birameneka. Kandi iyo bimenetse, niba wundi ugenda yivugana mw'ibarabara, agenda yivugana wenyine, cyangwa ugasanga ari kuvugira hariho hose ko yabuze umwumviriza. Umugore akeneye kumvirizwa. Abagabo na mitima yabo irimo ibyumba, irimo ishano ryose. Murazi yuko umugabo mushobora kuvugana ati mbega urazi ko bariko barayishuza, bariko barayishuza, reka nje kurondera. Yashika ku kazi agakora cya cumba ca ruwaye, niyo mwavugana yacugaye yugura icumba c'akazi, akaca aja gusenga nk'umupasiteri, akaca yitira ngahaye akarakigisha, hanyuma akaca yitahira. Madamu ati none warose wavyibagiye. Madamu byose yagiye ku kazi, amahera y'abandi. Madamu yagiye hehe, amahera y'abandi. Mesha aratashe, amahera y'abandi. Yugaye kera. Rero imitima y'abagabo iri mu byinshi, ni ukumutahura ukaja uramwibutsa, ukamubwira ngo bya bindi, kuko bo bari bugara. Jewe kera umugabo wanje aratwavugana n'ibintu bikomeye, nguma ariko ndiyumvira ingene ntora inyishu, nkumva ari yamaze gusinzira. Yugaye icyumba kera, yugaye. Twahejeje mugabo jewe ndiko ntora inyishu, ndiko ndondera solution. Kumbe nawe yasinziriye kera, icyumba cyo gusinzira cyamaze kuguruka, indadikiso zaheze kera. Ariko nanjye ndi kure, ndiko ndondera ingene ndabitora. Mama mwumvise, ndikuze mubabare ngo ibintu ntibabikoze neza niko bameze.
ugurura kimwe ntibakora bibiri. Wowe ushobora gukora 11 ariko umugabo ni kimwe. Haleluya. Je naho rashavura nvuga turampitanira umukate agiye gutora abantu kajyamo narashitse wa mukate uyo muravye bagi umutwe ukameneka kumbe yuguriye icyumba cyo gutora abantu ntiyuguriye icyo kuja gusuma. Mwavyumvise rero umugore w'ubwenge ategerezwa kumenya ingene umugabo yubatse n'ingene akora. Haleluya. Niho imitima yanyu itozobabara. Ntimujye murababara ibyo mubona batariko barakora neza bikore kuko urumufasha. Haleluya. Niyo ukeneye kumubwira mwumvise ngo nimusabirane usaba umubonano ntimuvugire mu byumba. Mbere urazi ko umunsi abana barangiye kubutura ibikomere kubera abavyeyi usanga ijoro n'induru muriko muratukana mutukanira imbere y'abana. None umugore araranye none uyo mwana niwe uri kuratukana ejo nawe ntazotukana. Atamusohoke hanze mugende muje ahantu mwicare muvuge hama nimwaheza mutahe kuko abana hajaye bazi ko abavyeyi babo batakosa bakora bazi ko ari intungane. Igihe rero batakaje icizere ubuvunye umutima w'umwana. Umugore w'ubwenge amenya kubaka agatunganya neza ibintu byo mu rugo rwiwe akamenya igihe cyo kuvuga n'igihe atari cyo kuvuga. Haleluya. Haleluya. Esther yamenye igihe cyo kuvuga kandi umwana siwe yabonye aravuze. Rero nawe igira ukuragirira neza umugabo si wabona uranamusabye ikintu mugabo igihe waba umwanya wose ati yasana no ndayikizwa neza. Ariko igihe umugore w'ubwenge azi gukorera ikintu mu mwanya wacu umugabo wawe aragukunda. Sivyo? Ahari abashobora ko bariko baranda bati wivugire mukobwa ntabariho ngaha. Rimwe ndakubwira nukuri ndabizi hariho umuntu akwangira ndabizi barahari. Hariho nk'abo tuyaga akakubwira ati reka ntuzotwubakanye yego ariko shindiriye. Nicyo gituma nkubwira ngo senga. Nicyo natanguriyeko ushobora kuba warahuye n'igipfu kimwe cyapfuye kitagira urukundo na rukeyi kitagira kumviriza na gatoyi conona ariko wewe fuka musenge uyibwire. Sivyo? Uyibwire ndakurahiye uzoheza neza. Ibyo ndabikubwiye ndaza abagore barenga 40 bababariye mu rugo ariko uyu munsi abana babo babashize hariya hejuru uyu munsi bararirimba. Haleluya. Kubera bubashe. Haleluya. Kuko bubashe Imana. Nta mugore yubashe Imana azomaramara. Haleluya. Rero umugore aruranye urugo rwe baragubaka akagubakisha ubwenge akagubakisha ubwitonzi akagubakisha guca bugufi akagubakisha gutunganya ibintu neza. Haleluya. Niba bitunganya Imana bizoguterera. Mwabonye ko Abigayili Imana yamuhenje neza kubera yabaye umwamikazi imuha kuba umwamikazi. Haleluya. Nawe Imana izokugira umwamikazi ushobora kuba urusha ibyo. Haleluya. Ariko niwihangana Imana izogutetereza. Amen. Nukuri izogutetereza. Imana n'umwizigiro. Ndumva nogeza nda tuzobandanya ku munsi w'ejo. Imana yo mu ijuru ibanze.